Nyob zoo nej ib tsoom Hmoob cov muam thiab tshua, nyob zoo rau nej sawv daws na. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo ib yam li qub. Es twb rov txog lub caij lub nyoog uas kuv tuaj ntsib nej lawm, ces no kuv tuaj no yog tuaj rau hnub ua xeem thaum 9 teev rau 10 teev tsaus ntuj sawm nyob sab hnub tuaj. Nruab nrab teb yog thaum 8 teev los 9 teev, ho sab hnub poob yog thaum 6 teev mus rau 7 teev tsaus ntuj. Zaum no los sis npaj no kuv tuaj no tuaj tau ib nyuag lig zog lawm rau qhov kuv ho txawm kov lwm yam lawm ces thiaj tuaj tau ib nyuag lig me ntsis. Tsis tas li ntawd thaum kuv tuaj no ces kuv kuj nkag ob lwm ho nkag tsis txhij thiab ces li ntawd thov zam txim na. Lub vim tag los kuv tau tuaj tham rau nej hais txog ntawm txoj kev hais tias yog Vajtswv los yog vaj ntxwv los yog kev ua huab tais na yom. Ces los mus tham txog qhov hais tias Yexus yog huab tais rau cov neeg ntsuj. Ces thaum tseem tiaj hais li ntawd tab sis thaum tuag lawm no ces nws ho yog tus huab tais rau ntiaj teb no ces, tab sis peb ho mus, kuv coj nej mus nyeem phau Bible cov lus los hais tias nyob rau txheej ua ntej puag thaum hais tias tsis tau muaj Yexus ntawd mas lawv cov neeg Yixayees thiab lawv tus dab tim tswv los yog dab Vajtswv yeej muab lwm cov huab tais txawv teb chaws hu ua the King of King los sis yog tus vaj ntxwv ntawm cov vaj ntxwv los tus huab tais ntawm cov huab tais yom los. Ces yog li no mas lub tswv yim uas nim no tshawj muab Yexus coj los ua huab tais, coj los ua tus Khetos, tus Christ, tus cawm seej cawm siav tej ntawd ces nws hais cuam tshuam txog kev ua vaj ua huab tais txheej thaud, es nws yuav yog tus los mus cawm cov neeg Yixayees los sis tshwj xeeb tiag cov neeg ntsuj, es kom lawv rov qab muaj teb muaj chaw, kom lawv rov qab lawv qab ciaj vaj ces nws yuav los ua lawv tus vaj, tab sis yog tom qab no hais tias raug tua tuag lawm ces ho hais tias nws rov qab los ces nws tseem heev tshaj qub ces pab no yog nws los lawm mas nws yuav dhau los ua cov lauj yom, yuav los khoom ntiaj teb, nws yuav yog tus huab tais ntawm cov huab tais no ces kuv thiaj hais rau nej tias cov no yog ib co no kev cob fab kaj mus qub qub txheej puag thaum uas no cov neeg Yixayees uas coj thiab ntseeg los sis yog lawv ua li ntawd xwb, nws kuj tsis yog tag nrho lawv ua zoo li ntawd, nws muaj zoo li peb Hmoob uas muaj ib co pheej sawv sawv saub es pheej hais tias niam txiv vaj Hmoob yuav nqis li cas li cas tej ntawd na los, es Hmoob yuav muaj teb muaj chaw li cas tej ntawd na yom. So tej yam ntawd mas yog nej to to taub ces nej pom hais tias yog zoo li ntawd na. Hmo no kuv yuav coj nej peb ho los mus tham txog qhov hais tias tus peb tham Hmoob muab hu ua Vajtswv, Meskas muab hu ua God no mas qhov tseeb tiag tiag lawv dag lawm, lawv tsis yog li ntawd thiab. Lawv hais tias nws yog tus tsim 100 tsav yav tag nrho no mas yog raws li phau Bible peb taug ntawd los mus mas nws tsis yog tus ntawd thiab. Nws yog phau Bible hais mas tsuas hais tias nws yog the God of Israel los sis yog cov neeg Yixayees tus Vajtswv. Tab sis yog peb muab phau Bible twb zoo nyeem saib zoo zoo no ces nws haj tseem twb tsis yog cov neeg Yixayees tus Vajtswv thiab. Nws tsuas yog cov neeg uas Yudas los cov neeg ntsuj tus xwb no. Ces nyob li uas nej muab mloog hais tias Yexus twb hais tias Yexus yog neeg ntsuj, nws yog Yudas, neeg Yudas, nws yog neeg ntsuj. Es nws twb hais tias nws yog cov ntsuj tus huab tais xwb no, ua cas nws ho muaj 12 tus thwj tim? Ua cas nws ho hais txog tias nws yog cov huab tais rau tag nrho cov neeg Yixayees no na? Nej to taub los? Rau qhov tias nws, vim rau qhov tias cov neeg Yudas ntawd, cov neeg ntsuj ntawd, lawv xav tau ua, lawv xav tau kom lawv tau ua huab tais, tab sis mas lawv yuav tsum yog huab tais kav tag nrho lawv 12 haiv neeg ntawd es kav tag nrho sab qab teb qaum teb ua ib teb chaws xwb no na. Tiam sis sab qaum teb yog cov coob uas 11 haiv cov ntawd ces yog cov neeg Yixayees lawm, ces lawv ho tsis yog cov neeg Yudas, tab sis cov neeg Yudas sab qab teb mas xav khoom tag nrho sab qaum teb tib si no ces lawv muab lawv tus dab tim tswv Yahweh sab qab teb ntawd coj los mus haub ntxias los yog coj los muag, coj los Hosana hais tias nws yog cov neeg Yixayees tus Vajtswv no na. Zoo ib yam li nim no cov tshawj muab uas tus dab Vajtswv Yixayees Yahweh no coj los hais tias nws yog ntiaj teb tus Vajtswv no los mas yog los? Ces phau Bible nws tsis hais li ntawd los lawv muab hais li ntawd na. Nej to taub kuv tham mas, ok. Txog hmo no kuv yuav coj peb mus nyeem txog cov lus ntawd es qee qhov me ntsis tej no kuv mam coj los tsab txhais coj piav rau nej. Muaj ib tug pab tawm suab seb nej puas hnov kuv zoo. Hnov koj zoo kawg li os. Ok, ua tsaug ntau na, ua tsaug. Ok, no, kuv yuav nyeem li kaj tias li peb qhov plaub qhov nyob rau hauv phau uas cov tshawj hais tias yog phau qub na, yog cov neeg Yixayees phau, ces kuv mus nyeem ob qho nyob rau hauv cov tshawj phau uas tshawj hu ua phau tshiab. No nyob rau hauv uas yog nej mus tshawb rau hauv Bible Gateway Online los yog nej mus tshawb hais tias lo lus, qhov lus hais tias the God of Israel los yog tias God of Israel na, ua nws tawm puas tsawg zaus nyob rau phau Bible na. Yog nej txhob txwm yuav mus nyeem ib nplooj zuj zus los yeej tau yog nej xav nyeem os. Ho yog nej tsis nyeem no ces nws muaj, lawv yeej muaj lawv cov uas nim no cov Bible Gateway, Gateway tshwj xeeb yog Bible Gateway yeej tawm nyob rau online tib si thiab. Ces nej cia li txhob txwm mus search hais tias ib lo lus ntawd muaj tshwm puas tsawg zaus nyob rau hauv phau Bible no na yom los. Ces yog li no qhov lus hais tias God of Israel no mas yog nej mus ntaus li ntawd rau hauv no ces nyob rau hauv phau New King James Version no ces yuav tawm hais tias nws muaj 201 zaug no na. Tiam sis na, ua li cas cov neeg uas Yix Xees phau, cov tshawb muaj phau qub ntawd ua cas ho tawm, kam tawm yog 199 zaus tiam na. Tab sis ua cas tshawb li na, ntawm tshawb phau na, es tshawb hu phau tshiab na, ua cas nyuam qhuav tawm ob zaug xwb? No yog nej to taub li Lauj Teeb to taub no ces nej twb paub hais tias, o, vim rau qhov hais tias thaum tseem yog cov neeg Yix Xees txoj kev cai, cov neeg ntsuj ntawd es lawv muab coj los mus haus cov neeg Yix Xees xwb mas lawv thiaj tseem hais txog tias yog lawv tus, yog ntawm God of Israel ces yog txhais tau tias cov neeg Yix Xees tus Vajtswv no mas nws hais, lawv thiaj hais txog lawv nkaus nkaus xwb tsis hais txog lwm haiv neeg thiab hais txog sab nraud na. Tab sis thaum los mus rau thaum uas tshawb phau lawm no mas uas no nws hais ob zaug xwb ces txij ntawd tsis kam hais li ntawd lawm. Vim rau qhov hais tias yog koj yuav muab coj mus muag rau lwm haiv neeg, cov neeg txawv teb chaws, koj yuav mus hais tias tus no yog cov neeg Yix Xees tus Vajtswv no leej twg thiaj yuav ntseeg koj no yog. Ces yog li ntawd no ces lawv thiaj muab cov lus ntawd tshem tawm lawm, lawv tsis kam hais qhov lus tias cov Yix Xees tus Vajtswv lawm na. Ces nws thiaj tshwm ob zaug nyob rau hauv, nyob rau tshawb phau es ntawm qhov pib me ntsis ntawd xwb ces txij thaum kiag tod ces lawv tsis kam hais cov lus ntawd lawm. No ces kuv tham li no ua ntej rau nej, tiam sis kuv yuav coj nej peb mus nyeem nqe paus lus nyob rau hauv qhov kuv, ces kuv yuav coj peb mus no ces peb mus nyeem nyob rau hauv phau Khiav Dim tshooj 32 nqe 27, yog nej muaj nej thuav tau nrog rau kuv na. Khiav Dim, kuv nyeem yog phau Hmoob Dawb, yog cov tshawb online phau. Khiav Dim tshooj 32 nqe 27 ces kuv yeej tseem thuav Bible no tib si xwb. Ok, ok, nyob rau Khiav Dim tshooj 32 nqe 27 seb hais li cas os. Hais li no na, Mauxes hais rau lawv hais tias, tus Tswv uas yog haiv neeg Yixalayees tus Vajtswv, nej mloog zoo, tus Tswv uas yog haiv neeg Yixalayees tus Vajtswv no na, tus Tswv uas yog haiv neeg Yixalayees tus Vajtswv sam hwm kom nej nyias nqa nyias rab ntaj thiab pib ntawm lub rooj vag no mus kom thoob plaws lub yeej no, muab nej tej kwv tij phooj ywg thiab tej neeg xeeb ze tua pov tseg kom tas. Thaum, qhov no yog hais txog thaum qhov uas Mauxes coj tau tus Yahweh, tus dab Yahweh no coj los hais tias yog lawv haiv neeg Yixalayees tus Vajtswv ces cov neeg Yixalayees tsis pe hawm nws na. Rau qhov thaum Mauxes tsis nyob, Mauxes mus lawm ces Aloos coj cov neeg ntawd pe hawm tus Vajtswv uas lawv paub pe hawm es lawv thiaj muab cov kub coj los nchuav ntawd. Ces yog no tus lawv, nej nyeem phau Hmoob mas lawv yuav muab hu tias tus mlom kub no yom. Ces nws yog the golden calf, lawv tias tus mlom nyuj, yog kub no, yog xuas kub nchuav na. Tiam sis tus ntawd yog Npa-as, los yog Npa-as tus tub, El tus tub, uas yog cov neeg Yixalayees thaum uas yeej nrog cov neeg Ka-na-as pe hawm thiab, ces tus ntawd mas yog tus Vajtswv uas lawv cov neeg ntawd thiaj paub pe hawm. Ces no Mauxes tsis nyob lawm ces lawv tsis paub pe hawm Mauxes tus Yahweh ces npaj no Mauxes rov qab los, Mauxes npau taws, Mauxes thiaj li xaj kom lawv cov neeg ntawd cia li uas nyias yuav tsum tua nyias tsev neeg thiab tua nyias tej kwv tij thiab nyias tej phooj ywg, tej neeg txheeb ze hauv ntawd kom tag no lawm yog kom tsis rho ntaj ces no pib tom rooj vag no mus ces tua kom thoob plaws tom no yog. Rau qhov tias ces lawv tsis pe hawm tus Yahweh no ces qhov tus no mas yog tus dab tshiab uas cov neeg tsis paub pe hawm. Ces qhov no ib qho qhov qhia rau nej hais tias, kuv twb hais rau nej tias nws yog tiag tiag mas tsis yog cov neeg Yixalayees tus, yog cov neeg Yudas tus, yog cov ntsuj tus, yog cov sab qab teb tus xwb. Ces peb ho nyeem ib qho mus ntxiv nyob rau ntawm Yasuaj tshooj 24 nqe 2 na. thiab 24 nqe 14 rau nqe 16, ces phau Yasuaj. Nws hais li no nyob rau ntawm nqe 2 no. Yasuaj hais rau sawv daws hais tias, tus Tswv uas yog cov Yixalayees tus Vajtswv hais li no: Thaum ub nej cov yawg koob tseem nyob nram ntug dej Ifalates sab tid, lawv pe lwm haiv neeg tej vaj tswv. Cov yawg koob ntawd ib tug yog Thelas uas yog Anplahas thiab Nahaus txiv ntag. Xaus nej saib qhov lus no kiag twb tseem hais tias yog tus Vajtswv tus Yahweh uas yog tias yog cov neeg Yixalayees tus Vajtswv no tseem qhia rau lawv hais tias thaum ub nej cov yawg koob nyob ntawm tus dej sab tim ub ntawd mas lawv pe hawm lwm haiv neeg cov vaj tswv no na tiag. Ces lawv tsis pe hawm tus Yahweh, tsis tau paub, lawv tsis tau muaj tus Yahweh, Yahweh ntawd lawv tsis paub pe hawm na. Ces peb ho mus nyeem nyob rau ntawm uas nqe 24 nqe 16 mus rau tshooj 24 nqe 14 mus rau nqe 16 na, tshooj 24 no thiab nqe 14 qhov no mas kuv twb nyeem rau nej zaum puas los ntag hais no na. Yasuaj hais ntxiv hais tias, txij no mus nej yuav tsum hwm tus Tswv uas muab siab npuab nws thiab muab lub siab dawb paug pe hawm nws. Tus Tswv no mas thaum lawv hais cov lus hais tsis tas lawv hais tus Tswv no ces Yahweh no ces yog cov neeg Yixalayees tus Vajtswv no no hais na, tiam sis mas cov Yudas yog rau nej, yog cov Yudas tuaj. Txhob pe hawm tej vaj tswv uas nej cov yawg koob pe tim teb chaws Mesopotamia thiab nram teb chaws Iziv, nej pe hawm tus Tswv tib leeg xwb. Ces nej mloog tias thaum lawv nyob teb chaws Mesopotamia thiab nram teb chaws Iziv mas lawv pe hawm lwm haiv neeg cov vaj tswv no. Yog nej tsis txaus siab pe hawm tus Tswv, hnub no nej cia li txiav txim siab, nej cia li txiav txim siab saib nej yuav pe hawm tus twg. Nej yuav pe hawm tej vaj tswv uas nej cov yawg koob pe hawm tim teb chaws Mesopotamia lossis tej vaj tswv uas cov Amaules pe hauv teb chaws uas nej nyob no. Txawm yog nej yuav pe tus vaj tswv twg los xij, kuv thiab kuv tsev neeg peb yuav pe hawm tus Tswv tib leeg xwb. Ces qhov no tus Tswv no mas yog Yahweh na. Ces nyob li thaum Mauxes mas Mauxes xaj kom muab tus pov tseg, leej twg tsis pe hawm. Thaum Mauxes tuag tas lawm ces poob los rau Yasuaj no ces yawg no siab loj siab dav mus ces yawg no ho tias nej yuav tsum tau txiav txim xwb na, ces nej yuav pe hawm tus twg? Pe hawm nej cov yawg koob ib txwm pe hawm los? Los nej yuav pe hawm cov vaj tswv uas nyob rau lub teb chaws peb los nyob no los? Los nej yuav pe hawm Yahweh na? Kuv mas kuv tsev neeg thiab kuv peb pe hawm Yahweh xwb na. Cov lus no, kuv tsis yog tus hais cov lus no, kuv tsuas nyeem rau nej hais tias nws muaj li ntawd. Ces yog li ntawd nej mus nyeem phau Bible ces cov tshuaj hu tias phau qub no ces nej mus nyeem thoob plaws ces thib pheej cem thuam tag zog hais tias cov neeg Yixalayees mas nws tsis pe hawm, nws tsis mloog, nws tsis mloog Vajtswv lus li, tsis mloog Yahweh tus Tswv uas cov neeg Yixalayees tus Vajtswv ntawd lus li no ces cov lus uas hais li ntawd ces nej to to taub no ces nej paub hais tias lawv yeej tsis nyoo, lawv yeej tsis lam los txais tus dab Yahweh no coj los pe hawm ua ib tug vaj tswv rau lawv na. Ces kuv coj peb mus nyeem ib qho nyob rau phau Yelemis tshooj 24 nqe 5, 24 nqe 5 hais li no: Kuv yog tus Tswv uas yog cov Yixalayees tus Vajtswv, hais tias cov neeg uas raug ntes mus rau teb chaws Npanpiloos ib yam li cov txiv ntsuav pias uas zoo thiab kuv ua zoo rau lawv. Kuv yuav sam hwm lawv thiab coj lawv rov qab mus rau lub teb chaws no. Kuv yuav txhim kho kom lawv rov vam meej thiab tsis muab lawv rhuav pov tseg. Kuv yuav muab lawv cog thiab tsis dob lawv pov tseg lawm. Kuv nyeem rau qhov 5 xwb, sis zoo li tsis tshua me xwb, kuv nyeem rau qhov 6 xwb ces thiaj hais li ntawd no. Kuv tsis nyeem ntxiv thiab. Tab sis mas nej saib nws hais txog cov neeg uas tawm hauv teb chaws Yudas es mus rau teb chaws Npanpiloos. Vim rau qhov tias lub sij hawm qhov cov lus no hais mas yog thaum sab qaum teb twb poob rau hauv uas, poob teb chaws tag mus rau uas teb chaws Assyria ntawd lawm. Ces twb tau li xyoo 722 ces los rau xyoo 585 ntawd, ces no lub sab qab teb mam poob. Ces sab qab teb yog Yudas, ces cov lus no yeej tseem hais txog cov neeg Yudas cov poob teb chaws mus rau teb chaws Npaulon es yuav li no, ces tus dab Vajtswv Yahweh no, cov neeg Yixayees ntawd tus, cov neeg Yudas ntawd tus Vajtswv na, tseem yuav coj lawv rov qab los rau lawv lub teb lub chaw ntawd mas yuav rov los ua kom lawv rov qab muaj teb muaj chaw thiab lawv kom lawv rov qab vam meej no yog. Ok, tiam sis mas nws tsis yog li ntawd. Ces yog no pob tom qab no ces nej thiaj hnov tshaj tham txog Yexus sawv tsa kaum ob tug thwj tim es yuav coj Vajtswv teb chaws los, yuav coj Vajtswv teb chaws no ces yog ntawm Kingdom of Yahweh no na. Ces rov qab los, ces cov no yeej tseem cuam tshuam txog, peb tham no yog tham cuam tshuam txog lawv kev uas ua cob fab ntawd, txog kev uas lawv sawv ciaj vaj, lawv poob teb poob chaw yuav rov qab kom ciaj vaj nkaus xwb tiag, ua huab tais xwb tiag. Tiam sis qhov tseem ceeb tshaj qhov yog nws yog cuam tshuam txog cov neeg Yudas, cov neeg ntsuj nkaus nkaus xwb tiag. Tiam sis lawv muab lawv tus dab no coj los mus hais duav tau hais tias yog cov neeg Yixayees tus no. Ces cia peb ho mus nyeem nyob rau hauv Tshawj Phau na. Tshawj Phau mas nws kuj rau nej, cov Yixayees phau mas muaj ntau ntau na, 199 zaug tiag, tab sis nyob hauv Tshawj Phau mas tsuas tshwm ob zaug xwb. Ces kuv coj peb mus nyeem nyob rau hauv ces tas ntawd ces kuv mam li ho muab cov lus no coj los piav qhia rau nej hais tias qab hau yog li cas tiag, cas thiaj cov lus no thiaj yuav hais zoo li ntawd no na. Ces peb mus nyeem nyob rau Tshawj Phau, yog phau Mathais tshooj 15 nqe 31 na, tshooj 15 nqe 31 hais li no: Thaum cov neeg sawv daws pom cov neeg uas hais tsis tau lus hais tau lus, tej neeg ceg tawv zoo, tej neeg qhuav tes qhuav taw mus taus kev thiab tej neeg dig muag pom kev lawm, ces sawv daws xav tsis thoob thiab ua cov Yixalayees tus Vajtswv tsaug. Hais no hais txog qhov thaum tias Yexus muaj hwj chim, Yexus yog mus kho tau cov neeg uas no ceg tawv los thiab cov neeg hais tsis tau lus los rov hais tau lus na. Ces tej yam no ces ua rau lawv thiaj hais tias lawv mas xav tsis thoob li, es lawv ua tsaug hais tias ua tsaug rau cov neeg Yixayees tus Vajtswv, vim muaj lawv tus Vajtswv ces thiaj li Yexus thiaj ua tau cov tej ntawd no yog los, los yog tias muaj tus Vajtswv ces thiaj ua tau tej yam miracle, yog Hmoob hais tias txuj ci tsis tseem ceeb li ntawd no los yog. Ces nyob rau hauv phau Lukas tshooj 1 nqe 68 ne hais li no na: Peb cia li mus ua tus Tswv uas yog cov Yixalayees tus Vajtswv tsaug, rau qhov nws los pab nws haiv neeg thiab nws twb tso lawv dim lawm. Peb no yog leej twg, lwm haiv neeg nws yuav mus ua cov neeg Yixayees tus Vajtswv tsaug lawm los? Ces no ces hais txog cov neeg Yixayees kom lawv rov qab mus ua lawv tus Vajtswv tsaug xwb, rau qhov tias lawv tus Vajtswv tso lawv dim lawm no yog. Cia seb nim no peb tau 2000 xyoo no cov neeg txawv teb chaws li koj kuv peb tseem pheej yuav tos Vajtswv los tso kom peb dim na. Cov neeg Yixayees puag thaum hais tias thaum muaj Yexus xwb, lawv twb hais tias lawv twb qhuas tias lawv tus Vajtswv, cov neeg Yixayees tus Vajtswv los tso lawv dim lawm. Dim cas? Dim kev qhev ntawm lwm haiv neeg kev caij tsuj, es kom yus rov qab muaj teb muaj chaw, yus rov qab nkees yus qhov independence na. Muaj kev ywj pheej yus rov qab los tsis ywj pheej, yus rov qab muaj kev ywj siab los mus pe hawm yus, yus rov muaj nyob muaj teb muaj chaw, es yus tsis raug leej twg caij tsuj, es yus rov qab los pe hawm yus tus dab tim tswv haiv li yus ib txwm pe hawm tas los. Ces cov lus no nws, yog nej to taub cov lus kuv muab nyeem thiab piav rau nej no ces nej thiaj pom tau li kuv hais rau nej hais tias txoj kev no nws yog ib txoj kev uas lawv tham txog lawv poob teb poob chaw, lawv tau, lawv txoj kev ua huab tais plam tau plam tau poob lawm, lawv tau plam tau poob lawv tus dab, lawv tsis tau pe hawm lawv tus dab ywj lawv siab lawm. Ces no lawv yuav ua kom lawv rov muaj teb muaj chaw, ces lawv rov qab ciaj vaj ces lawv tias lawv thiaj, lawv tus dab yuav pab lawv ces kom lawv rov qab muaj teb muaj chaw es kom lawv rov qab los pe hawm dua lawv tus dab li qub. Lawv rov qab muaj lawv qhov own religion, lawv rov qab los muaj lawv lub temple, lawv rov qab los mus pe hawm lawv tus Yahweh ua lawv cov neeg Yixayees tus Vajtswv xwb na. Ces yog nej to taub no ces txhais tau hais tias tus Vajtswv no nws tsis yog nws tsis yog ib tug uas nws tsim neeg ntiaj teb thiab tsim sawv daws thiab tsim txhua tsav yam. Nws yog tus uas cov neeg Yixayees tsim, tshwj xeeb tiag cov neeg Yudas tsim los mus kom phim li cov neeg Yudas xwb. Vim rau qhov lawv tsim los mus ua hais tias lawv tus dab tim tswv haiv rau lawv sab qab teb ntawd ces hais tias nws yuav pe hawm, lawv yuav pe hawm nws, ces lawv yuav tsum muab sab qaum teb, nws yuav tsum los mus ntxeev txia kiav tas los mus nrog lawv pe hawm tus no ces mus ua kom lawv los mus muaj ciaj ib lub teb chaws pe hawm ib tug, muaj ib txoj kev dab qhuas xwb no mas yog muab hais kom lawv lub teb chaws no tsum muaj ib dab qhuas tiam sis yuav tsum yog cov neeg Yudas txoj es pe hawm yog tus Yahweh no. Ces yuav muab hais lo lus Yahweh thiab Yudas thiab Yahshua yog Yexus no ces yog nej to taub ces tus yog nws zoo li tus ntoo yog koom tib tug cag na, yog nej to taub na, yog ib tug cag lus na, rau ntawm ib tug cag lus los xwb. Yudas, Yahweh, Yahshua. No Tshawj tsis kam hais cov lus no rau nej ces Tshawj muab hu ua cov Yudas los yog cov ntsuj lawm ces ho muab tus Vajtswv ces muab hu nkaj hu Vajtswv ho ces muab tom muab hais tias hu Yexus li ntawd lawm ces thaum ntawd muab hais li no lawm nej tsis paub cov lus kuv tham no rau nej ces nej mloog zoo li sib txawv los. Tab sis thaum nej paub cov lus, nej paub cov cag lus li kuv hais rau nej no lawm ces nej paub tias qhov no yog los tib qho los xwb sav, zoo li tsob ntoo cov no koom ib tug cag los sav. Ces yog thaum nej ho paub hais tias Yexus lub npe tiag tiag yog muab txhais ces txhais tau tias Yahweh cawm los sis yog Yahweh txoj kev cawm xwb no na. Yahweh salvation los yog tias Yahweh save xwb na. Ces txhais tau hais tias yog li no ua cas dab Vajtswv Yahweh no nws tus tub lub npe tseem hu ua tias, yog no tus tub cawm xwb no los. Kuv twb hais rau nej qee zaus lawm tias peb muab piv lo lus li hais tias peb Hmoob mas peb hais txog Vaj yom, xeem Vaj los yog tus Vaj los yog tus huab tais ces peb hu tus Vaj yom. Ces yog hais tias tus Vaj los yog tus los cawm los pov hwm ntawd ces peb hu Vaj Pov yom. Hu Vaj Pov no tias, nws cav koom koom li peb cov lus Hmoob tseem tsawv tiag tiag koj muab hais na los. Ces no ces ua cas tus Vajtswv hu ua Vaj ho tus tub hu ua Vaj Pov xwb na los? Tus Vajtswv yog Yahweh thiab ho tus tub hu ua Yahweh cawm xwb na, Yahweh yog tus pov los yog tus pov tus puag xwb na. Nej to taub kuv hais los? Ces yog li no cov neeg ntsuj yog cov poob teb poob chaw poob nom poob tswv, lawv ua kom rov qab tau lawv teb lub chaw, lawv raug poob teb chaws mus rau teb chaws Npanpaloos lawm, lawv yuav tsum rov qab los ua kom lawv rov qab muaj teb muaj chaw es lawv hais tias lawv tus Vajtswv yuav coj lawv rov qab los. Ces yog li no nws rov qab hais cuam tshuam txog cov neeg Yixayees, cov neeg ntsuj nkaus xwb, twb tsis yog cov neeg Yixayees thiab muab hais. Tiam sis vim rau qhov tias nws xav tau lub teb chaws no kom tag nrho sab qaum teb qab teb los ua ke thiab kom tau tag nrho lawv cov tod los mus nyob rau lawv ua pej xeem rau lawv under ntawm lawv tag nrho lawm ces nws thiaj lam muab lub npe los mus muag hais tias yog cov neeg Yixayees tus Vajtswv hais tias Yahweh yog the God of Israel, tiam sis really is Yahweh yog the God of the Jews na. Ces cov tshawj haj tseem muab, nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov neeg ntsuj ntawd mas cov neeg ntsuj muab tus Yahweh no coj los mus muag kom duav tau hais tias yog cov neeg Yixayees tus Vajtswv. Ces nim no tom qab no ces tshawj lawv muab coj mus txia cov neeg sab nraud lawm ces lawv thiaj li muab qhov lus hais tias the God of Israel no txiav tawm los tsis kam hais cov lus no ntxiv lawm. Tab sis mas cov lus nyuaj muaj nyob rau hauv cov ntsuj phau no ntau los ces lawv txiav tsis tau tawm ces cov lus cov hauv thiaj tseem nyob ntau heev li. Ho txij ntawm lawv phau lawv sau los mus no ces tom qab no lawv mus dhau rau cov neeg sab nraud ces lawv tsis kam hais cov lus ntawd lawm ces lawv tsis sau cov lus ntawd lawm ces tshuav ob qho hmo no kuv muab nyeem rau nej ntawd xwb. Ces cov tshawj mam li ho muab coj los dag ntxias ntiaj teb hais tias tus no yog ntiaj teb tus Vajtswv no tuaj lawm tiag. Tab sis koj mus nyeem phau Bible, phau Bible tsis hais li ntawd no na. Ces muab hais los mus no ces thaum no koj muab xam hais tias yog li no ces yog li no ua tus no puas yog tus tsim, nws puas yog tus tsim ib puas tsav yam, tus Vajtswv yog peb hais no puas yog tus tsim, nws tsis yog los laiv pas no. Vim rau qhov tias nws yog tus tsim ib puas tsav yam mas nws yuav tsum paub ib puas tsav yam thiab ib puas tsav yam yuav tsum yog nws yog tus tsim thiab tus hais. Ua cas yog cov neeg ntsuj yog tus hais thiab nws ua raws li cov neeg ntsuj hais xwb, txhais tau tias nws yog nws tus cwj pwm tus yam ntxwv yog mus raws li cov neeg ntsuj xwb. Yog vim li cas kuv hais tias tus cwj pwm thiab tus yam ntxwv mus li ntawd? Vim rau qhov cov neeg ntsuj yog cov poob teb poob chaw, cov neeg ntsuj yog cov uas xav kom khoo tau sab qaum teb tag nrho 12 pawg neeg nkawd los ua ib pawg xwb. Cov neeg ntsuj tus huab tais yog David, lawv xav kom David caj ces yuav rov qab los ua huab tais lawv tias lawv txoj kev huab tais yuav tsis paub tu li. Ces txawm yog Yexus kiag los tseem muab tso hais tias Yexus yog cov neeg ntsuj tus huab tais David tus xeeb ntxwv thiab xwb. Ces tseem los tsa 12 tug thwj tim thiab no ces cov no mas wb los me caum tshuam nrog qhov no tag nrho li. Txawm yog nej mus nyeem phau Npaiv Npaum uas hais txog qhov tias lub uas cov tshawj muab hu tias ceeb tsheej rau nej los tseem muab lub ceeb tsheej ntawd hu ua nroog Yeluxalees no thiab xwb os. Ces lub nroog Yeluxalees thiab lub tuam ceeb nroog rau lub teb chaws Yixayees, tsis yog lub teb chaws Yixayees, lub teb chaws Yudas sab nram qab teb xwb na. Sab qaum teb yog Xamalis. Ces yog no ces lawv twb tsis hais txog ntawd, lawv tsuas hais txog lawv sab qab teb uas yog lub Yeluxalees xwb. Ces thaum nej to taub nej pom li no lawm no ces kuv thiaj rau nej tias yog li no mas nws tsis yog tus tsim sawv daws thiab tsim ib puas tsav yam, ho nws yog tus cov neeg Yixayees, cov neeg Yudas tsim mus kom raws li cov neeg Yudas, cov neeg ntsuj tsim mus raws li cov neeg ntsuj, tab sis lawv muab ua kom los mus duav rau cov neeg Yixayees xwb. Ces cov tshawj lam muab phi coj los mus duav, kom mus duav rau ntiaj teb ces thiaj li tsis duav li, thiaj li zoo li lawv thiaj hais tas hais dua ntxias tas ntxias dua sawv daws tau 2000 xyoo no. Tiam sis yog cov neeg tsis mus nyeem phau Npaiv Npaum no hlo li ces mus mloog cov saub tshawj thiab xab nas xwb no ces nej hais tias yog lawm, tab sis nej mus nyeem kiag phau Npaiv Npaum no ces phau Npaiv Npaum hais tias tsis yog. Phau Npaiv Npaum hais li cov lus hmo no kuv hais rau nej no. Phau Npaiv Npaum tseem hais cov lus hais tias cov neeg Yixayees thaum twb tsis pe hawm tus no yeej hais qhia cov lus li hmo no kuv nyeem rau nej no. Ces yog no lawv tus Vajtswv no thiaj tseem pe thiab ua raws li cov neeg Yixayees txoj kev cai xwb. Piv hais tias lawv hais txog yaj yom, lawv hais txog yaj yuav muab caj yaj coj los theej txhoj, ces muab txhua yam ces hais txog kev theej txhoj, hais txog yaj, hais txog uas no 12 haiv neeg, hais txog Yudas, hais txog Yixayees, hais txog teb chaws lawv ua qhev teb chaws nram teb chaws Iziv, hais txog lawv cov yawg koob khiav tim teb chaws Mesopotamias los, hais txog lawv poob teb chaws mus rau Npapalos, hais txog lawv rov qab yuav khiav teb, lawv tus Vajtswv yuav coj lawv rov qab teb chaws Npapalos rov qab los nyob lawv lub teb lub chaws kom lawv rov qab vam meej li qub yom. Ces no ces nej mloog cov lus no ces nws tseem yog rov qab cuam tshuam txog lawv cov neeg, cov dab neeg txheej thaud hais cuam tshuam ntawd haiv neeg txheej thaud lawv kev coj li cas, lawv kev xav li cas, txog kev pe hawm, lawv txoj kev pe hawm lawv tus dab ntawd cas pe hawm li cas rau li cas ces thiab lawv kev vam kev cia siab, kev ua tsov ua rog, kev uas muaj teeb meem nrog lwm haiv neeg lwm teb chaws li cas no ces peev leej cuam tshuam nrog lawv nkaus xwb, nws tsis cuam tshuam nrog koj thiab tsis nrog kuv peb ib tug hlo li na. Ces yeej vim li no ib tsoom Hmoob cov mov thiab tshua kuv thiaj hais tag hais dua rau hais tias peb yuam kev na, peb yuam kev deb npaum li no lawm tsim nyog peb Hmoob no yuav tau tig tas xeev xwm rov qab los txhim kho peb Hmoob lub neej thiab peb tus kheej lawm yav tom ntej xwb. Thiab kuv thiaj hais tag hais dua rau nej hais tias nej cov uas no mus ntseeg tshawj mus ntseeg saub tshawj, nej qhuas tias nej yog tus dim na, txhob rawm tuag na. Koj tuag ces tas dawb koj nkim koj los ua ib zaug neeg los ua ib zaug Hmoob, rau qhov koj tsis paub qhov tseeb. Nco ntsoov tias yog qhov tseeb thiaj li cawm tau yus dim os, yog tias yog tsis yog lam tau los mus ntseeg luag tej lus haub lus ntxias yus qhuas tias yus yog tus dim thiab os. Yus tsuas yog tus raug luag muab ntxias zoo li luag muab ntes tau kaw rau luag pob tawb xwb. Luag muab yus txiav tis txiav tw, yus ya tsis tau, yus mus tsis tau qhov twg, yus mus nyob hauv khw rau luag noj, them ib feem kaum mus tas yus lub neej. Pe hawm nrog lawv pe hawm lawv tus dab, lam lub koob hais tias pe hawm tus dab tiag tiag, koj mus pe hawm koj niag saub tshawj xwb, koj lub tshawj xwb. Koj mus qog lawv cov lus, lawv hais li cas ces koj ua li ntawd, kom qi muag ces koj qi muag, kom rau muag koj rau muag xwb. Hnub koj tuag ces lawv tuaj amen rau koj tas ces lawv tias kom koj kav tsij mus pw zoo tim toj ntas seb hnub koj tus Tswv Yexus los qw seb koj puas hnov xwb. Tiam sis thaum ua neej nyob mas lawv hais rau koj tias koj yuav mus nrog Vajtswv nyob, koj yuav tsis tuag lawv hais. Ces no lawv dag koj ib sab taw nyob nraud ib sab taw nyob hauv zoo li qhov rooj, twb tos hais tias Yexus yuav los, tab sis ho ntshe kuv tuag ntshe kuv yuav mus, tuag ho yuav mus nrog Yexus nyob, ho tias yuav tos Yexus yuav nqis rov qab los thiab. Ces seb koj yuav mus los koj yuav tuag ces yuav mam mus los, yog yus tsis tau tuag nyob ces nws los los no ces thaum no ces yus zoo li tus neeg uas ib sab taw nyob ntawm lub qhov rooj sab nraud ib sab nyob hauv tsev ces yuav mus los yuav tos tus nrod los los, los yog kuv yuav mus lawm tus nraud na. Nej mloog zoo xwb mas puas yog li kuv hais no mas? Ces no luag dag ib txheej dhau txheej ib tis dhau tis los tau 2000 xyoo no ces kuv thiaj li hais tias yuam kev deb ces vim rau qhov cov lus nyob rau phau Bible no twb tsis support twb tsis hais raws li lawv hais ne. Ces kuv hais rau nej hais tias phau Bible no tsis muaj ib qho kom nej yuav thov Vajtswv noj tsawg pluas mov, nej yuav qi qhov muag. Tsis kom nej yuav tsum pe hawm rau hnub Sunday. Tsis kom nej mus hu tej niag nkauj qhua los los vaj ua npaum ub npaum no, yuav muaj koom haum tub ntxhais hluas koom niam tsev, koom haum me nyuam yaus tib si Sunday school ub li no tej ntawd, it's all tshwj cov kev cai thiab muab hais tias tshwj cov kev haub. Tshwj cov kev haub hau nej cov hlwb thiab hau nej cov me nyuam cov hlwb kom nej lub hlwb yuav tsum nyob ntawd yuav tsum hau kom tau nej. Ces kev haub thiab kev ntxias no ntsiag qhov tseeb. Peb yuam kev deb npaum li no lawm ces kuv cov lus kuv tsuas hais rau nej li no xwb ces lub sij hawm no kuv tso rau nej, muaj qhuav tsis muaj lus dab tsi nej nug tau tshaj tau. Puas muaj tib neeg hais os? Nej puas hnov kuv? Peb cov hauv no puas muaj leej twg hais? Muaj leej twg ces tawm los hais, yog nej hais tas no ces kuv mam hais ua qhov kawg, mam rov qab tso rau kwv teeb. Tso kiag rau koj, muaj tsis los lawm. Ces tsis muaj neeg los, tsis muaj neeg los ces kuv hais ob peb los no, kuv hais raws li tshwj txoj kev ntseeg na, hais li phov tas kwv teeb hais ntawd mas hais txog kuv hais ua ntej ntawm Yahweh. Yahweh no mas yog raws li kws hauv phau Bible hais thiab tshwj txoj kev ntseeg mas zoo li no thiab qhov tshawj paub los mas yog Yahweh mas yog tib tug Vajtswv uas tsim ntuj tsim teb ntag no. Ces lo lus Yahweh no ces yog nws nyuam qhuav tis tshiab thaum uas Mauxes mus coj tom roob Xinais los xwb. Tab sis kuv tus nkaj los tus Vajtswv ntawd ces yog tib tug, tus tsim ntuj tsim teb xwb. Nws hais rau Mauxes ces nws yeej hais kiag hais tias nws yeej yog Abraham, Ixaj thiab Yakhauj lawv tus Vajtswv, lawv tus Vajtswv tus, tus Yahweh no yog tus uas thaum nws yuav mus hlawv lub nroog Xaudom thiab Kaumauras es nws los ntsib Abraham, lawv noj nqaij nyuj nyob tom qab tsob ntoo, yog tib tug Vajtswv ntawd xwb. Ces npaj no peb hais txog ntawm cov Nyij Xeeb, cov Nyij Xeeb mas nws zoo li no, cov Nyij Xeeb mas lawv poob teb chaws no mas yog raws li kws kuv paub thiab kuv ntseeg hauv phau Bible no nws qhia mas yog raws li kws peb txoj kev ntseeg peb paub thiab pom hais tias cov Nyij Xeeb raug poob cov qhev no ces yog peb zaug loj loj xwb. Zaum ib ces yog zaum lawv mus lawv pab tiv tub 12 tus tub thiab nws txiv thiab plaub tus poj niam ntawd xwb, lawv mus rau Iziv, lawv mus fab vam nyob hauv rau puag nram Iziv ces lawv ua qhev hauv, ua qhev rau puag nrad, lawv fab vam coob heev txog 430 xyoo ces lawv mam sawv kev nrad los ces los rau roob Xinais, tawg roob Xinais ces lawv mam li hla roob Xinais los rau phab Nyij Xeeb los rau teb chaws Ka na-as ntawd xwb ces lawv los tab, lawv los muaj teb muaj chaw rau ntu ntawd xwb ces lawv pib Xa-uj thiab pib Ntavis nkawd ces thawj lub kheev nroom nyob ntawd xwb. Ces lub sij hawm thaum lawv yuav raug kev puas tsuaj no ces Vajtswv yeej hais rau lawv hais tias kom nej txhob yuav poj niam coob coob, nej yuav poj niam coob coob nyob tsam nej nov qab kuv, nej tso kuv tseg no ces tus vaj ntxwv uas nov qab Vajtswv es tso Vajtswv tseg ntawd ces Vajtswv teem txim rau ces yog Xalumoos ntag no. Ces Xalumoos thiaj ua txee pe dab, hlawv xyab hlawv ntawv pe dab rau nws cov poj niam, rau qhov nws cov poj niam mas nws yuav ntau haiv neeg los uas yog tus poj niam, uas yog cov poj niam mas lawv cov poj niam tus twg taij kom yuav ua yam twg ces yuav ua yam ntawd zoo li yawg tsis xav tom ntej tom qab. Yawg tsis xav hais tias kuv yog tus txiv na kuv hais li cas ces ua li ntawd, tab sis yawg yuav yawg cov poj niam siab ces koj txiv koj mus txua lub txee no koj mus puab lub txee no rau kuv pe kuv tus dab tus tod los tib yam nkaus. Ua no ces qhov no tu qhov Vajtswv ces Vajtswv thiaj tso Xalumoos tseg ces thaum Xalumoos tag sim neej ntawd ces ua ntej ntawd Xalumoos mus cuag, yog ntawd kuv tsis nco qab lawm. Vajtswv thiaj tso Xalumoos tseg txog ntawd ces thiaj muab lub teb chaws Nyab Xees ntawd dua ua ob lub, dua ua ob lub ces ib lub Yudas ib lub Nyab Xees, qaum teb yog Nyab Xees, qab teb yog Yudas. Ces qaum teb muaj 11 pab, qab teb muaj ib pab nkaus xwb, tag nrho 12 pab. Ces lawv pe dab pe mlom loj heev lauj, ces npaj no Vajtswv thiaj tso ob haiv neeg, cov Xirias thiab cov Npanpiloos, cov Npanpiloos tuaj cab cov Yudas mus ua qhev, cov Xirias tuaj cab cov Nyab Xees mus ua qhev. Ces zaum no lawv poob cev qhev zaum thib ob, zaum thib ob ces lawv poob cev qhev txaus lauj, ces tom qab no lawv rov qab los taub hau ntau, lawv cov xeeb ntxwv mas yog Nehemis lawv pab ntawd na, ces los taub hau ntau ces lawv los rov qab txhim kho teb chaws Nyab Xees dua. Ces lawv nyob ntawd los txog ntua, lawv muaj teb chaws los txog ntua thaum yug Yexus ntawd na. Thaum yug Yexus ntawd ces thaum Yexus tuag ces lawv muaj cov thwj tim thiaj nug thaum Yexus tab tom yuav tuag ntawd ces lawv tsis, thaum Yexus tab tom qhuab qhia rau ub rau no lawv tsis ntseeg Yexus, lawv ntsia kiag muab Yexus tua pov tseg ntawd ces muaj cov thwj tim thiaj hais rau Yexus hais tias, tus Tswv, koj saib tam sim no peb lub teb chaws mas zoo heev, peb tej vaj tse mas zoo heev, khov khwb kho xwb, xuas zeb xuas ub xuas no ua xwb mas khov kawg. Yexus thiaj hais rau lawv hais tias, yeej tseeb li nej hais mas, tab sis mas yav tom ntej no ces ob lub pob zeb, ob lub dis ntsij no mas yuav sim puab, twb tsis muaj lawm no na, sawv daws yuav poob tas, yuav ntsoog tas, yuav tawg tas lawm, yuav tsis nyob ua ke lawm no ces 70 xyoo tom qab thaum Yexus tuag ntawd ces lawv thiaj, cov Loos thiaj rov qab tuaj tsum Nyab Xees ces tawg los txog tav ntuj no txog 1948. Ces 1948 no ces sawv daws thiaj rov qab taub hau mus rau tam sim no zoo li muaj txog tam sim no peb puas pom thiab yom. Ces lub sij hawm no ces yog lub sij hawm lo lus ua li puag ta kwv tij hais, muaj ntsis khwv li kws caub fab es nws pheej muaj qhov nyuag vwm es pheej hais tias yuav rov qab tau teb chaws, yuav rov qab tau teb chaws no na, nws pheej muaj lub hlwb zoo li ntawd. Ces tam sim no lawv twb pib muaj lub hlwb ntawd lawm, tab sis nws tseem tsis tau complete. Mas qhov tam sim no sawv daws pheej sib ntxug sib tua no, cov tib neeg ib ncig ntawd ces pheej xav ntsoov yuav ua kom cov Nyab Xees ploj mus, npaj qhov sib ntxug sib tua xwb. Qhov ntawd qhov tab tom yuav nkag mus rau qhov uas 1000 xyoo es Yexus yuav los kav, yuav los kav 1000 xyoo ces qhov no qhov yog qhov txhais tau hais tias Vajtswv los txhim kho, los cawm cov Nyab Xees kom dim, los txhim kho lawv lub teb lub chaw kom vam meej tiag tiag no na. Tab sis ntu ntawm no mas tseem yog nyob rau hauv ntiaj teb xwb no, lub Yeluxalees no mas muaj yim lub nroog vag nkaus xwb no. Mas qhov no yog qhov uas los txhim kho nyob ntiaj teb xwb. Mas qhov no yog qhov uas Yexus hais tias Yexus rov qab txhim kho cov Nyab Xees dua, tso cov Nyab Xees kom dim no ces yog tso kom dim tib neeg ntiaj teb txoj kev tsim txom, txoj kev los taub hau, yuav muab lawv tua, tua kom tu noob xwb no mas. Yog raws li nej mloog Iran qhov mas, Iran qhov mas Iran xav ua kom Nyab Xees ploj hauv lub ntiaj teb no mus xwb. Vim rau qhov tias thaum cov Nyab Xees los txeeb lub teb chaws Ka nas tid mas muaj txog rau xya haiv tib neeg mas ntxub Nyab Xees rau qhov tias Vajtswv xaj kom muab cov no tua pov tseg, tiam sis rau qhov lawv cov no lawv tsis, lawv pe mlom xwb no mas lawv tsis pe Vajtswv. Ces yog li ntawd thiab lawv ua phem heev no ces qhov no yog cov haiv tib neeg no thaum kawg yuav rov qab ntxub cov Nyab Xees dua, twb tsis haiv neeg, tsib rau haiv neeg, rau xya haiv neeg no xwb, tab sis tseem yog thoob ntiaj teb no. Ces thoob ntiaj teb ces yuav muab haiv tib neeg Nyab Xees no tsuj kom lawv tuag txog ob feem peb na. Ces lub sij hawm no Yexus nqis rov qab los ces Yexus thiaj los pab cov Nyab Xees ces los tswj 1000 xyoo. Ces qhov no yog qhov txhua fulfill hais tias qhov no yog qhov uas cov Nyab Xees tus Mexiyas rov qab los pab cov Nyab Xees kom lawv dim, kom lawv dim los ua tus kheej kav lawv mus ib txhiab ib txhis no na. ces yog Ntavis tus xeeb ntxwv, nws yuav los kav cov nyuj xeem ib yam li uas Ntavis kav cov nyuj xeem, nws yuav los ua cov nyuj xeem tus vaj ntxwv, kav cov nyuj xeem ib txhiab ib txhis. Yog qhov no ces qhov uas yog qhov yuav los los thaum 1000 xyoo, yuav los thaum 1000 xyoo tom ntej no. Ces lub sij hawm tam sim no peb sawv daws no ces tab tom nkag mus zuj zus rau qhov uas yuav mus rau 1000 xyoo lawm na. Tsis paub tias lub sij hawm no rau tom ntej los ze, tab sis mas ze ze lub sij hawm kws sawv daws nkag mus tod lawm rau qhov tam sim no mas npav qhov sib ntug sib tua siv, npav qhov uas yuav ua kom sawv daws ploj tuag mus xwb ces qhov no yog qhov xaus ntawd. Thiab cov nyuj xeem mas tawv heev, tawv heev tam sim no lawv tsis ntseeg Yexus li, tab sis lawv tseem ntseeg Yahweh ib yam qub, tseem ntseeg Yahweh no mas tseem ntseeg ib yam qub, tab sis lawv tsis ntseeg Yexus li. Lawv tsis paub meej tias Yexus thiab Yahweh nkawd yog leej twg na, tab sis Yexus thiab Yahweh yog tib tug xwb no. Ces tam sim no lawv tsis ntseeg li no ces qhov uas lawv tsis ntseeg ntawd ces twb yog ua ib qho cim qhia hais tias yuav muab cov nyuj xeem ua ib daim thiaj, ua ib daim paib sau qhia hais tias cov nyuj xeem lawv tus Vajtswv mas thiaj yog Vajtswv tiag tiag, thiaj yog tus tsim ntuj tsim teb tiag tiag na. Rau qhov thaum kawg mas cov nyuj xeem tus Vajtswv mas yuav los pab cov nyuj xeem mas mej tias tib neeg thoob ntiaj teb tua cov nyuj xeem los tua tsis yeej. Cov nyuj xeem thiaj sawv vaj tiag tiag, thiaj sawv yog ib haiv tib neeg uas tseem ceeb tiag tiag thiab lawv tus vaj mas thiaj yog tus Vajtswv thiab tus vaj ntxwv tiag tiag no. Yog raws li kws hauv peb kev ntseeg peb to taub thiab peb kawm los mas yog zoo li ntawd. Tso rov qab rau nej leej twg mus question dab tsi ho nug kwv teeb thiab, tsis muaj dab tsi ho xav leej twg xav nug kuv los nug thiab tau tsuas cas. Kuv pab tag kuv no zoo li ib tug hais lus tias kwv Thiaj koj puas nyob no, koj puas teb, koj puas teb los kuv teb. Koj teb mas, koj tsis teb. Li Vas Xas ua ib tham cov lus no mas yog tus li kaj txoj neej tshawj thiab tshawj kev ntseeg ces, ces tshawj kev ntseeg mas yog tshawj kev yog los mus muab hais tias lo lus Meskas tias corruption, yog corruption yog ib qho kev uas lawv los mus ua, lawv los mus ua tuav, los mus ua phi, los mus tua cov neeg Yus Xees no, lawv cov neeg kev cob pab theej thaud los mus sawv ua kev tshawj dag ntiag hauv ntiaj teb no na. Mas vim qhov cov lus nyob rau phau Bible yeej tsis muaj cov lus yuav hais li npaum li koj hais ko. Nyob rau hauv li hmo no kuv twb nyeem kiag lawm, cov neeg Yus Xees ntawd ib txwm tsis paub pe hawm tus dab Yahweh no. Ces yog li no thaum lawv cov neeg, thaum Mauxes tsis nyob lawm ces lawv thiaj tsis paub ua li cas, lawv thiaj tau paub rov qab, txawm yog Mauxes tij laug Aloos kiag los lawv yeej tau rov qab paub mus pe hawm cov no npab a, mus pe hawm cov vaj tswv uas lawv pe hawm ib txwm, pe hawm lawv ib txwm txawj paub pe hawm ntawd los mus. Ces yog li no Mauxes thiaj li tsim tus dab tus Yahweh no los mas mam los txhim kev cai mam los mus cob qhia Aloos thiab Aloos cov tub lawv es mam muab lawv cov no train los mus hais tias yuav pe hawm tus dab Yahweh no pe hawm li cas. Ces no ces cov pej xeem sawv daws tsis paub pe hawm ces muab lawv ua pej xeem kiag xwb, tsis pub lawv pe hawm tus dab no, tsis pub lawv txawj pe hawm tus dab no ces kom lawv tsum cob, lawv tsum tuaj tshawj thiab tuaj thawj cov uas Aloos lawv cov txiv tub ntawd npaum lawm xwb. Ua ntej ntawd los cov neeg no pe hawm lawv cov dab vaj tswv thiab lwm haiv neeg cov dab vaj tswv no lawv pe hawm vij lawv siab. Lawv tsis muaj kev txwv, lawv tsis muaj kev txwv thiab kev tua neeg, yog tsis pe hawm tus Yahweh no ces tua qhov tseg no tsis muaj. Ces no ces txij thaum muaj tus dab Yahweh Mauxes coj los hais rau phau Bible hais los ces tib tua neeg tas tas thaw teev no los ces mam li tua neeg thiab mam cem, lawv mam li tig los mus cem cov neeg sab nraud cov vaj tswv hu ua mlom. Muab hais tias lo lus dab no mas twb tsis tau muaj thiab mam li tshawb mas nyob li peb cov Hmoob mas muab lo lus ntiav tias dab no rau na. Lo lus tias demon no tom no yog lo lus tshiab rau tom qab no mas hais thiab xwb, thaum nyob rau tom Bible tshiab mam li tshwm cov lus no mas hais os. Mas nyob thaud mas ua ntej thaud mas lawv hu ua lwm haiv neeg cov vaj tswv no li pas hmo no kuv nyeem cov lus nyob rau phau Bible hais rau nej xwb na. Tso lwm haiv neeg cov vaj tswv thiab lwm teb chaws cov vaj tswv pov tseg es los pe hawm tus tswv uas yog cov Yus Xees tus vaj tswv no, cov lus mus hais li ntawd tso, nws tsis tau muab lwm cov dab sab nraud hu ua dab xwb, lawv tus no tsis hu ua vaj tswv tiag li ntawd. Txij tshawj coj los cob qhia ntiaj teb no mas tshawj mam los tig cem cov vaj tswv, lwm haiv neeg cov vaj tswv los sis uas tshawj muab tis hu ua dab lawm ho tshawj muab tshawj tus tis ua vaj no tuaj lawm os, ua God hu ua vaj tswv no tuaj lawm li Hmoob, txog Hmoob ces Hmoob ua vaj tswv no lawm no yog. Ces yog no ces cov no yog ib co lus mam li phi mam tua los hauv los vim rau qhov lawv tig los mus rhuav tshem lwm haiv neeg cov ces nws sib txawv deb npaum li ntawd. No tij laug Xais hais tias cov uas Lub teb chaws, nws yog lub teb chaws no lawv nim tsis yuav Vajtswv lus, yog tsis yuav Yahweh lus, yog lub ntuj Xalumoos nim tsis yuav Yahweh lus, Yahweh kev cai li cas tej no no mas qhov no tsis tseeb rau qhov tias yog li cas, rau qhov tias cov es lawv twb poob teb poob chaw no lawv hais na yog. Peb yuav tsum paub hais tias lub teb chaws Yexees no yog lub teb chaws me me aiv, peb muab piv li thaum uas Fab Kis thiab no Meskas tuaj mus tua rau sab tim tim na, peb hais txog li tias Nplog teb no xwb na. Peb piv hais tias zoo li lub teb chaws me me aiv, muab xam ces twb li Nplog teb los tseem me li Nplog teb ces ho cov teb chaws los sib tua loj loj no mas nws yog li loj npaum li teb chaws Suav, teb chaws Russia li lawm, cov teb chaws loj loj lawm na. Es yog no ces thaum Assyria tuaj mus tua no, Assyria twb tsis yog tua cov neeg Yudas xwb na, cov neeg Yixalayees xwb na, lawv twb tsis tau tuaj tua cov Yudas sab qab teb, qab teb me me aiv xwb lawv twb tsis thab na. Lawv xam maj hla mus tua teb chaws Iziv thiab lawv mus tua cov lwm teb chaws nyob cheeb tsam tid, lawv tua ntau lub teb chaws los mus na. Ho thaum Npanpulon tib yam nkaus thiab, Npanpulon lawv nyob ib cheeb tsam tid ces lawv sib tua cov teb chaws tid, thoob plaws cov teb chaws loj tid ces ob lub teb chaws qab teb thiab qaum teb Yudas thiab Israel thiab Yudas no mas yog ob lub teb chaws me me aiv tab sis ho nyob ncaj ntawm ncauj ke yuav mus los rau sab teb chaws Iziv no xwb os. Nws nyob kem nruab nrab ntawd txog ces ob lub teb chaws no me me aiv tsis txaus lwm teb chaws caij tsuj na. Ces no ces tab sis cov neeg Yexees mas lawv hais li tij laug Txhais no cov lus nyob pem npaum yeej muab cov lus hais tias nim yog lawv tsis yuav Yahweh lus no xwb os. Tiam sis ho koj muab hais tias nim yog tsis yuav Yahweh lus na, lawv tseem yuav Yahweh lus npaum li cas mas lawv lwm haiv neeg teb chaws loj li loj na. Lub sij hawm ntawd mas nyob rau teb chaws Babylon thiab teb chaws Assyria mas lawv tus vaj tswv thiab lawv tus huab tais ntawd mas thiaj hu ua the King of Kings thiab the God of Gods lawm os. Thaum no Yahweh tseem yog ntawm, nyuam qhuav yog ntawm tribal god of no Yudas xwb hos. Mas nej peb yuav tsum paub hais tias Yahweh lub sij hawm ntawd tam sim no tshawb muab coj hais rau koj kuv peb mas nws yog ntawm God of Gods, nws yog tus vaj tswv ntawm cov vaj tswv os, ho Yexus mas nws yog tus huab tais ntawm cov huab tais os. Tab sis lub sij hawm thaum peb tham uas phau Bible no hais no, lub sij hawm ntawd Yahweh nyuam qhuav yog ib nyuag dab tim kwv haiv xwb na. Ho nyob rau uas teb chaws Babylon thiab teb chaws Assyria, lawv ob tug vaj tswv tid mas thiaj yog ntawm uas God of Gods, nws thiaj yog tus vaj tswv ntawm cov vaj tswv los, rau qhov nws tua yeej ntau lub teb chaws tib si los ua los rau lawv, ho lawv tus huab tais los thiaj yog tus huab tais ntawm cov huab tais, rau qhov tias nws muaj ntau lub teb chaws nyob under lawv na. Mas yog thaum peb paub li no los mas peb twb paub tias yog no tus dab Yahweh no nws tsis lub sij hawm tam sim no mas tshawb muab piav thiab hais mas loj kawg, tab sis peb nyeem kiag phau Bible thiab taug kiag no peb paub tias lub sij hawm no nyias zoo li tias peb muab piv hais tias piv tiam peb tiam no ua nais ua thab ham no thiab yog. Yog tias peb muab piv no, kuv muab piv li yog hlob Vaj Pov, kuv tsis piv thuam no, kuv piv rau qhov tseeb no yog piv hais tias ua ntej thaum uas 60 tawm ntawd ces tej mam yog hlob Vaj Pov nyuam qhuav yog ib tug me nyuam thab ham xwb na. Nws tsis tau yog ib tug nais phoo na, li thaum 75 tawg teb chaws no na, yuav tawg teb chaws no na yog. Ces yog li no mas yog koj mus taug phau Bible no mas koj mus taug rau ntu thaum peb piav piav peb tham tham no mas Yahweh mas twb tsis tau yog tus vaj tswv tam sim no tshawb muab hais os. Nws nyuam qhuav yog ib tug tribal god of Judah xwb na. Yog nej paub li no lawm, tus dab vaj tswv Yahweh no mas mam chob xab zuj zus los xwb ces tshwj mam chob xab rau ces tam sim no thiaj tau los ua tus loj loj li tshaj ntawd mas koj mus saib phau Bible ces tsis tau muaj xab, lub xab tsis tau loj npaum li lawv hais ntawd na. Ho Yexus mas haj yam xab haj yam me na, vim qhov tias tos cov neeg ntsuj tsis ntseeg Yexus twb tsis tau ua huab tais na. Nyuam qhuav yog ib nyuag khav theeb los mas ces nws yog cov ntsuj tus huab tais xwb no. Nej nco qab lub vij tag los kuv nyeem qhov lus nyob rau hauv hais tias yuav sau daim, lawv hais tias yuav sau daim paib rau saum Yexus, dai rau saum Yexus tuag ntawd yuav dai hais tias tus no yog cov ntsuj tus vaj tswv, yog cov ntsuj tus huab tais no yog. Ces lawv thiaj tias cov thawj coj hais tias txhob sau hais tias tus no yog cov ntsuj tus huab tais na. Sau hais tias tus no nws hais tias nws yog cov ntsuj tus huab tais xwb no na, tias nws khav hais tias nws cov ntsuj tus huab tais xwb. Cov ntsuj mej xis lees hais tias nws yog ntsuj tus huab tais no na. Ces qhov uas cov muab Yexus tsa coj los ua huab tais thiab coj los ua tus huab tais ntawm cov huab tais thiab coj los tus cawm seej cawm tshiab li ub li no mas yog tshawj mam li coj los tsa coj los hais rau dag ntiaj teb xwb os. Cov neeg ntsuj thiaj tsis pe hawm Yexus tau ob txhiab xyoo no mas yog no na. Mas cov ntsuj yog cov paub hos, cov ntsuj yog cov nrog nyob ua ke os, tsis yog tij laug Xais thiab tsis yog kuv thiab tsis yog nej peb sawv daws na. Ces no ces peb tam sim no peb ho yuav mus tham li uas peb paub Yexus niag neeg ntsuj, peb tseem paub tshaj cov neeg ntsuj thiab peb mus paub cov ntsuj tus dab tseem zoo tshaj cov ntsuj ces no peb yog tus dag lawm na. Kuv share comment ne. Nyob rau hauv no, pog niam Kitty na, koj muab saib zoo li Jacob, Yakhauj no yog, kuv saib zoo li Yakhauj yeej tsis paub hais tias muaj Yahweh na, Yahweh los yog Jehovah los dab tsi na yog. Nyob rau hauv Yakhauj tsis paub tsi, tiam sis mas tus dab Vajtswv mas nws paub paub Jacob li. Jacob nyob twg mas tsis tham txog Jacob mus tias yuav thov li. Koj ntsia thaum no, koj ntsia Laban tus ntxhais yuav Jacob no, ua Rachel no yog, nws nqa ib nyuag mlom ntawm nws tes na, ces nkawd yuav mus dab tsi tawm rooj mus no ces Jacob tias ua cas koj tseem nqa nyuag mlom ntawm koj thiab no yog. Ces ob niag no thiaj mus mus ces ib sim ces ua cas yog no ua Jacob sawv nrog ib niag txiv neej nyob sib ntxuag zog no, sib ntxuag zog. Tiam sis nyob hauv no mas hais tias sib ntxuag zog xwb ces cas yog zoo li npau suav, ib sim cas zoo tiag tiag, ib sim cas zoo npau suav na ces hnub yuav tawm lawm no ces niag Vajtswv no ntshai, tiam sis mas nyob rau hauv mas yeej tsis hais txog nkaj li, nws tsuas tias amen no xwb na. Ces koj ntsia puag tom qab no ces mas tshawj no mas nws muab qhov no pauv ib co los kho ces hais tias ub nyob hauv mas yog Vajtswv, Vajtswv los nrog, ib sim no ces hais tias ub Vajtswv tus no ua angel no los nrog Jacob sib ntxuag zog, sib ntxuag zog tsis yeej, twb yog ib tug no ua no super angel, super being lawm, ces tseem qhau tsis yeej no Jacob thiab no ces tej zaum no kuv saib zoo li tsis txaus ntseeg li yog. Ib sim ces yog Vajtswv twb yog angel muaj ces qhau tsis yeej tus tib neeg nyob ntiaj teb lawm, qhau tsis yeej lawm, hnub no tawm nws mas zoo li txhawj txhawj nws mas tias cia nws yeej, cia Jacob yeej mus xwb no na. Qhov koj tham koj mas koj tham txog qhov Jacob nco yog no, yog li koj pom muab npaum mas muab txhais ib tias tias Vajtswv ib tias tias yog ntawm angel koj xwb. Ces ua sib mos tib qhov tias yog ntawm man thiab, qhov tias ntawm man xwb, niag txiv neej xwb no. Qhov dab neeg mas tias tsis yeej Jacob ces thiaj muab Jacob lub npe tis los hloov los ua Israel no los mas. Qhov dab neeg mas hais li ntawd. Tab sis mas lub sij hawm ntawm Jacob tso los tis rau ntawm, los mus txog rau ua ntej Moses, cov neeg ua ntej ntawd los ua ntej Moses los txog Moses mas nws tsis tau yog tus Yahweh na, nws tseem yog cov El xwb, ib ntawm hu El, ib ntawm hu El Shaddai, El Olam, tej ntawd xwb. Nws cov no mas nws yog cov Vajtswv ees na, mas cov Vajtswv ees no mas nws tsis yog El, Elohim, cov no mas nws tsis yog tus Yahweh os. Ces lub sij hawm ko mas lawv thiaj uas pas tas thiaj luag xav hais txog qhov uas nrog Mauxes lawv noj kuv quav tshis ntawd, tus txiv no nqaij nyuj noj lawv kuv quav tshis no, noj tus Vajtswv lawv noj kuv quav tshis no. Ntawd mas nws yog ua ntej ntawd lawm. Ho tus Yahweh no mas nej coj hais tias tus Yahweh no mas lawv yuav nrog tus Yahweh no tham mas yuav tsum tau tias muaj lub no Urim thiab Thummim thiab, ces hnav lub tsho ib puas. Yog thaum Mauxes thiab Aloos lawv cov no mas hais txog li tias lawv yuav nrog tus no tham thiab ntsib tus no nrog tus no tham os, tsis tau tim ntsej tim muag li os. Tej ntawd tab sis tej thaum ho tias pom tsis tau pom mas tuag thiab pom tus Yahweh no. Ho tus Vajtswv Elohim thiab cov tus El no mas lawv noj kua quav tshis ua ke thiab lawv sib ntsib li tus txiv neej li koj hais ko, sib tham nrog Anplahas sib cam sib tawm tswv yim thiab no, ces sib tham li tham ib tug neeg no ces cov lus nyob rau hauv mas nws tham li ntawd na. Ces tej thaum ces yog ua muaj suav tej thaum ces yog tiag tiag pom kiag ntawd tham kiag ntawd sib hais ntawd ntag no. Ua li los mus ntsib Anplahas thiab los ntsib Anplahas poj niam ntawd na yog. Ces cov no mas zoo no, tab sis koj mus rau tus Yahweh mas tsis tau lauj, tus Yahweh no mas tus dab no mas hais no, tus dab no mas tias nyob ces thaum Mauxes ntsib kiag xwb mas tsis txhob tsuj qhov chaw ko dawb huv lawm uas yuav tsum hle khau os, ces tsis pub pom, pom ces tuag thiab no, yog pom tus Yahweh no na. Ces tus dab Yahweh no mas hais li koj no ces Nyob rau no ces Abraham thiab Isaac thiab Jacob ces cov no ces yog lawv hawm uas no uas dab tsi, Elohim, yog El Shaddai. El muab ntau tus, Elohim ces yog ntau lo lus tias God no ntau tus los, tab sis nws yog tus El, kuv nco Abraham thiab zoo li Ixaj nkawd tus yog Elohim, yog El Shaddai, ho zoo nkaus li yog Jacob yog Elohim. Tab sis mas overall ces cov neeg Yixalayees tau nyob theeb kam cov neeg nyob lub teb chaws Kana-as ntawd pe hawm tus Vajtswv El. Cov npe ntawm ko na, cov npe ntawm ko mas yog nws hais txog nws lub hwj chim loj thiab siab npaum cas no xwb os. Nws txhais li ntawd xwb os. Elohim, El Olam, El Shaddai, El Adonai, cov ntawd no mas yog txhais txog nws lub npe, nws qhov hwj chim, nws qhov power ntawd hais tias, peb muaj hais tias lub zog loj zog nchav, muaj hwj chim loj siab ntawd mas no ces cov npe zoo li ko xwb. Tab sis tib tug Vajtswv. Koj yuav tau mus nyeem, koj tau mus nyeem tshawb ntxiv, koj kom koj mus nyeem tau txog cov neeg Kana-as, lawv pe hawm txog El thiab El muaj ntau tus tub thiab muaj poj niam tib si los El, Asherah thiab mam li tus tub, ib tug tub uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv yog the prince ntawd yog lub npe yog Npa-as ntawd mas. Es koj mam li paub los mus, koj mam paub muaj cov no coj los khi thais nrog rau tus Bible hais txog Leviathan thiab hais txog uas cov El koj tham ko los txog tus Npa-as uas tus Bible thuam na. Ces koj thiaj mam paub hais tias yog li cas, yog koj cia li hais hauv uas thawj sab tuaj li koj tham no ces pheej yuav muab hais li koj hais ko mas. Tij laug, kuv thab ib los ntxiv, nyob zoo tij laug. Ok, kuv thab ib los ntxiv na. Kuv tshawb tau ib qho nws hais txog tias vim li cas lub room ntawd no muaj lub church no los na. Mus ntaus hais tias, mus ntaus li no na, kuv mus ntaus li no xwb tias, how did Rome become a church? Yeah, become a Christian. Los mas qhov no mas kuv mus tshawb pom no xwb ces ua ntej thaum lawv hu ua AD 30 ntawd na, ua ntawd cas muaj peb tug Koj lub xov tooj tu tu, peb hnov tsis tau koj li os. Kuv lwm tus puas hnov koj, kuv tsis hnov koj, kuv hnov koj tu tu na. Ntov ntov ntov. Kuv muab ntag zog, koj ua li cas? Hnov zoo heev na, zoo heev, zoo nkaus li ua ntua ntov kis kaus kis kaus thiab. Ntshoo heev os, tsis hnov koj, hnov koj lo lus tu ntawd nrog tu ntawd nrog thiab nws tawm mus kuv rov qab los na, tawm mus kuv rov qab los na. Lub sij hawm twb xaus thiab, tab sis mas koj nkag rov qab los ces tso koj tham peb ces peb yuav muab xaus. Ok, koj tawm lawm ces ntsiag los, tab sis tseem nrog thiab. Ok, kwv Nom Lwm, kuv hnov, kuv tsis hnov koj lawm tab sis mas lub xov tooj tseem nrov nrov. Lub nrov nrov yog tij laug Xais lub na. Tij laug Xais, koj lub sij hawm tij laug Xais. Ok, kuv mam Lawv koj tawm, koj txhob tawm ces koj los mus ho kuv tij laug, ho kuv los. Ok, tham seb puas zoo, cas zoo nkaus li nrov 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 kis kaus kis kaus kis kaus no yog tus tij laug Xoo lawm, kuv zoo nkaus puas tas kuv tham xov tooj tsis nrov. Tab sis lub nrov kis kaus kis kaus li no zoo lawm, ntsiag lawm, qhov no ntsiag os. Ok, ntsiag na, qhov no nrov ntsiag no kuv as. Yeah, mas nej mus tshawb hais tias how did Rome become a church los yog nws become a Christian no na. Ces nej ntaus no YouTube tso tawm los, ces kuv mus tshawb tias ua cas vim cas thiaj muaj lub church no yom, vim cas thiaj muaj Christian tawm los no na. Ces kuv mus tshawb qhov no ces lawv hais tias thaum lub caij thaum AD ntawd 30 los yog 300, kuv tsis nqa tib tug number no na. Ces lawv cov muaj empire mas coob coob tag zog no, lawv sib ntaus sib tua pes pua pua xyoo, sib ntaus sib tua sib ntaus sib ntaus sib tua ces lawv mam li become ua ib lub, lawv mam li cov nom tswv sib txeeb av xwb os. Cov ntawd cov tib cov nom tswv xwb na. es lawv sib txeeb teb chaws xwb no ces lawv mam li muab sau los mus ua lub church, mam muaj Christian no no ces nws tsis yog ib tug uas Vajtswv nqis saum ntuj los no na. Ces koj nej cov mus tshawb nej puas yog li ntawd, kuv nyuam qhuav mus tshawb puas tag nag hmo kuv pom li ntawd na. Es nws tsis yog ib tug tias yuav tsim los muaj teb muaj chaw, tsim los muaj av muaj tshuab paj rau peb tsiaj txhu sawv los ces cia li tias muaj ces muaj, ho peb tib neeg yug los ces cia li tias muaj txiv neej xwb mam muab tus poj niam rho tav los ua no, nws tsis zoo ntawd na. Qhov no mas kuv hais raws li Meskas lawv sau cia xwb os. Ces kuv tias tshawb no los li no los xwb no. Qhov koj tej zaum koj yog li koj tau mus tshawb kom tob dua koj thiab, qhov koj txhob cov koj cia mus ntaus kiag tes qhov koj xav tias yog tsis ntawd. Cov uas peb cov mus taug taug no los mus no mas thaum uas yog peb muab peb hais txuas hauv phau Bible uas tshawj phau hais tias phau tshiab lawv hu New Testament ntawd los mus no mas, lub sij hawm thaum uas cov neeg, lub sij hawm thaum uas lawv hais tias Yexus tuag lawm es Yexus cov thwj tim sawv los mus hais tias Yexus sawv rov qab los lawm mas nws mus lawm mas nws yuav rov qab los yog leej twg los tuaj los tog thiab mas los pe ntseeg li los hais ntawd ces Yexus rov qab los mas lawv yuav tau ua nai no los mas yog. Ces yog li ntawd no ces uas kom leej twg kom lawv muag vaj muag tsev muag ub muag no tej muab nyiaj txiag mus ua Yexus tej dej num ces tus yeem muag, muab yeem tuaj yeem muaj yeem siv zog ces yeem yuav tau nai loj no mas yog. Ces yog lub sij hawm ntawd ces uas thaum no ces nom tswv tsis txaus siab, nom tswv pom tias qhov no yog ib qho kev dag ntxias cov pej xeem lawm ces lawv muab Yexus cov thwj tim ntes tua pov tseg. Ces lawv ntes tua tau James thiab tau uas Matthias thiab tib tug hu cas, tau cov no tas lawm ces muab pes tus ntes tau muab pes tus coj mus kaw npas tua tag tua ntag no tiam sis mas lawv hais tias hnub ntawd lawv yuav tau ua cov kev cai pe hawm dab Yahweh thiab ces lawv thiaj tias tos hnub tom qab no ces hnub tom qab ces no phau Bible hais tias nws yog angel los muab nws tso lawm no. Tab sis yog angel mus ntawd ces angel yeej ua tau tsis tas ntes tau nws na yog tab sis mas tias tias muaj neeg muab nyiag tso lawm. Ho ua Paul ces muab ntes Paul ces muaj neeg qhia Paul ces lawv muab Paul nkaum zais rau lub pob tawb ces muab dauv ntawm qhov rais sab nraud ces Paul khiav nkag khiav lawm xwb. Cov lus no muaj nyob phau Bible na, phau tshawb phau ntawd. Ces tom thaum zoo li ntawd lawv khiav thaum zoo li ntawd ces lawv paub tias ua nyob tsis tau rau teb chaws Yixalayees lawv raug tua tag nrho li lawm xwb ces tiag tiag mas Yexus cov thwj tim Yexus tsa mas lawv yuav tsum yog ua teb chaws ua hauj lwm ua Yexus tes hauj lwm rau cov neeg rau thib tsa 12 tug thiab ua hauj lwm rau cov neeg Yixalayees hauv xwb os. Ces thib pheej xav tias kom lawv yuav tsum mus rau lawv 12 haiv neeg os yog. Tab sis thaum uas lawv hais li no ces lawv dag tias Yexus sawv lawm thiab lauj no ces thiab ho muab Yexus coj los ua ib qho niag kev khwv nyiaj khwv txiaj ntawd thiab lauj no ces thaum no nom tswv paub nom tswv ntes lawv ces thaum no lawv thiaj khiav tag lawm. Ces thaum lawv khiav kiag tawm txawv teb chaws lawm lauj no ces mus rau neeg cov sab nraud lawm lauj no ces lawv thiaj mam li muab mus dag ntxias rau cov neeg sab nraud. Ces thaum mus rau sab nraud ces Yexus dhau los ua ib tug cawm seej cawm siav lauj. Yexus nws yog tus Vajtswv ntawm cov vaj tswv, yog tus Vaj ntxwv ntawm cov vaj ntxwv li ces cov lus uas li tshawb hais nim no mas mus tawm rau cov neeg sab nraud los. Tiam sis lawv ua nyob rau teb chaws Yixalayees mas Yudas thaud mas lawv nruj nruj na, lawv ua koj ua kev, koj ua cov kev cai koj pe hawm cov kev cai uas txawv teb chaws rau hauv yog tias thaum lawv muaj power txaus txaus tas tas lawm mas ces raug tua pov tseg na, ua tsis tau na, koj tsum ua li lawv ua xwb. Ces yog li ntawd no ces ho koj mus rau tom teb chaws Loos, rau tom Rome lawm no ces Rome mas Rome kev cai dav na, Rome ua teb chaws Amelikas no muaj freedom of religion no. Ces no ces Rome tso cai rau lawv, lawv tsuas yog yus mloog nom tswv lus xwb ces no ua, koj tseem pe hawm tus dab dab tsi los koj lwb lawm no ces thaum no ces lawv mus txog tod ces lawv thiaj mus ua tau lawv ywj lawv siab. Ces lawv twb ua tau, lawv twb mus muab txoj kev cai no coj los phij dag rau sab tom cov neeg tod txawv teb chaws tod tau mus txog ntau pua lub xyoo os. Twb yog xyoo 325 ntawd los mam li los mus sawv tsheej es thaum lawv tus huab tais uas no Emperor Constantine ntawd sawv los mus ua tus vaj ntxwv ntawm cov vaj ntxwv lawm tus no mam li txais txoj kev cai uas no, txoj kev cai Christian no los mus rau hauv mas. Tiam sis mas thaum lawv mus rau tod mas lawv mus sib tawg muaj ntau pab, lawv muaj cov Gnostic mas cov no mas ntau ntau, cov no suav tsis txheeb os, nws vim qhov tias nyias sawv nyias pab nyias kaw nyias kaub puab ntau heev. Ho pab uas lawv npaj muab zwm hauv koom haum mas pab no yog tom qab no thiaj sawv tsheej los ua pab uas Catholic ntag. Ces tiam sis mas yog koj yuav taug yog kom meej no ces li kuv hais ntawd lawv thaum twb yog xyoo 325 no mam li uas tus Constantine mam los hais tias vim rau qhov thaum no lawv sawv ntau dhau heev lawm ces yog no sawv los mus hais tias ua cas yog no piv xam tias muaj ntau dhau heev lawm, nej muab cov no ntau dhau heev lawm yuav tsum los muab zwm los ua ib qho xwb no ces no ces nws mam li muab txais, mam li txais coj los ua lawv txoj kev cai official religion nyob rau hauv lub teb chaws ntawd vim rau qhov nws niam los cas cia li mus ntseeg lawm thiab ho lawv muab nws ntsuas zoj hais tias ua cas cov neeg mus rau txoj kev cai tshiab no ua cas cov thawj hais li cas ces yuav li ntawd na. Ces nws xav tias yog li ntawd no ces nws muaj ntau lub teb chaws nws nyob under nws ces coj mas nws yuav siv lub tswv yim no mus kiav ntiaj teb mus txog twg ces nws khoom tau ntiaj teb tas ces yuav mloog nws lus ces yuav nyob under lawv tag nrho no mas ces lawv mas muab qhov no txais coj los siv xwb. Yog muab tham ntau ces nws ntau thiab, yog yuav siv siav txhob txwm siv dua ib lub sij hawm los tham mas lawv tsis tsam ob peb hnub coj los tham mas kuv thiaj tham tas cov lus meej me ntsis na. Ces lawv pib li ntawd los mas mam li los ua txog tom qab no uas lawv mam li los mus nyob rau tid, es mam los ntxeev los tua rau sab tid thiab mas thaum lawv tau lub teb chaws Italy ces lawv mam los muab Apollo lub temple thiab no rhuav ua pov tseg tas. Tam sim no lub Vatican nyob tid mas nws yog built on top of no Apollo lub temple ua ntej thaum es lawv muab tsoo rau sab hauv rau ntawd tag lawm li ces los built on top lawm xwb. Thaum mas nws muaj cov txawv, ho thaum Constantine sawv los mus ua ntawd mas lawv mus tua, lawv tua muab lwm cov kev cai dab qhuas no rhuav pov tseg mas yog cov tsev zoo zoo nkauj, tsev loj loj zoo zoo no ces lawv tsis rhuav lub tsev, lawv tsuas tsoo tus mlom los yog tus vaj tswv uas nyob rau hauv es puab ntawd tsoo qhov no pov tseg ces lawv mam li mus tua lawv tus rau los yog mam muab qhov no tshem tawm pov tseg, tshem cov npe pov tseg lawv siv lub tsev. Ho yog cov tsev tsis zoo no ces lawv rhuav pov tseg. Ho yog cov chaw tsis tau muaj no ces lawv mam li muab nyiaj pab lawv mus tsim tsa cov tshawj mam li sawv los mus pe hawm txoj kev cai no los mus mas zoo li ntawd. Ces leej twg muaj cov ntaub ntawv txawv ces yuav tsum hlawv pov tseg tag nrho, leej twg tseem tseg tej ntaub ntawv qub, twb tsis tas kev cai ntseeg li na, ntaub ntawv kev dab qhuas li na, tsuas yog ntaub ntawv kev txoj kev ntse xwb ces hlawv pov tseg tag nrho, lawv cov library lawv muab hlawv tag nrho pov tseg li. Ces lawv mam los ua tsim lawv txoj kev cai tshiab mam los pib everything tshiab tej ntawd los mus no nws zoo li ntawd. So nws yog qhov kas moos loj thaum lawv los mus ntxuav ntiaj teb thiab los mus ntxuav ntiaj teb lub hlwb thiab tua ntiaj teb pov tseg es siv txoj kev cai hais tias ntseeg Yexus no los mus lawv ua loj mus ntawd. Ok, tsis yooj yim li nej xav. Ok, kuv xav tias twb ntev lawm ces peb yuav li no yom, rau qhov noj lub sij hawm ntev lawm. Ces lub vij tom ntej no peb mam rov qab tham dua ntxiv, yog tias nej ho xav paub qhov cov keeb kwm no kom ib nyuag ntxaws zog los kuv mam li piav tau, rau qhov ntev ntev kuv twb nco tsis meej meej lawm, tiam sis mas kuv xav tias cov qhov tseem ceeb, cov tseem ceeb cov timeline tej no kuv yeej tseem nco tau. Lub sij hawm kuv tshawb no na, ces kuv yeej paub tias nyob rau ntu twg ntu twg, ntu lawv txhais phau Bible tiav, lawv muab pauv ntawm lus Greek los ua lus Latin yog ntu twg, los yog li cas thaum ntu twg los mus tshawb mam li los mus ua nais hlo khoo ntiaj teb es ua rau ntiaj teb nyob tsaus ntuj nti los tau ze 1000 lub xyoo tej ntawd li cas tej no ces cov no kuv paub tas. Raws li ntaub ntawv hais yog kuv nco tau na, txhob tias paub yom, kuv nco tau kuv tshawb na. Alright, so lub sij hawm twb los ntev thiab ces peb yuav li no yom, peb mam sib ntsib rau lub week tom ntej no yog lub Wednesday no, nco ntsoov yog thaum 19 teev rau 10 teev tsaus ntuj, sij hawm nyob sab hnub tuaj nruab nrab thiab 8 teev rau 9 teev, sab hnub poob yog thaum 6 teev mus rau 7 teev tsaus ntuj. Vam thiab cia siab tias kev sib tham li tij laug Xais tuaj tham thiab kuv muab tham peb sib tham no, nej cov uas xav xav paub qhov tseeb ces kuv xav tias nej mloog tau qhov tseeb lawm no mas. Yog nej txhob txwm nrhiav kev ntseeg, nrhiav kev lam dag lam sib haub sib ntxias xwb no mas tej zaum nej yuav hais li cas los hais na, tiam sis peb yuav hais raws ntaub raws ntawv, thiab raws tias qhov tseeb cuav li cas ces cov lus tham li no xwb ces yog nej xav paub qhov tseeb ces nej ntes tau qhov tseeb lawm. Peb mam sib ntsib dua, ua tsaug.